Phung kaham, good morning jotono no. Hwnkhe tini khe belai datino bwchakha ang. Tabuk tamwi tongo, 5:30. 5ta no bwchakha do, bwchayagwi. O ma. Hwnkhe 5ta bwchayagwi tak ongkhorjak. Hwnkhe khum khak tong twi khe kono kisa sa. Hachung video khaimani se, no chini nog ganani sita. Ano nugwi se je khachik phaimani hachadi waisano bahati phaio pura yakung sitra khai hwnkhe phatsa khe video mobile video khe ma rikha hwnkhe tak hwnkhe saichung no ongkhorjak ang himnani ongkhorjak ikon haidang khum. Amsan mano iko o ko blue colour hwnkha khe kusungma mahaliya kaisa jikun mote mahansio o kuphur hwnkha khe amsuk se mansio. Paper bo tujak do khum khakmani. Tak hwnkhe yango haikhe na yango ang kaisa khum khakpaina bagwi phai tongo thangwi tongo phai tongo thangwi tongo. Ang tabuk khum yango manthogo tabuk wngkha bagwi yango phaio ang naphaina bagwi. Sal thanda aram nangwi tongkha tini le dati bwchawi. Ang khe khum khago nana hwnwi se dati phungo bwchawi tabuk yang thangwi tongo ta. Amo se thajingo ang phaiphuru no ba bai gate o malai khebla. Ang khe saima khe tang khum khakna hayo ne hwnkhe babu call khaiwi jaharo khum da khakna thangkha i. Ang khak paikhe bo ama phungo dati bwchai khum khagwi paikhe bo hwnkhe ba. Tamo bagwi ang kisa tak phirogwi thangwi tong. Kisa hai side phirogwi tongo khum khakna bagwi. Nogo sok paikha, nogo sok paiya bo paiwi nogo habwikha swkang, nogo habwi khum kholna swnamdi hwnkhe ba nogo habwikha, hwnkhe hama pore hwnkhe ang wngkha mwtaini mane prasad rok songnani nango hwnwi bo chini oro to wngkha ni tamnai mane kuno kwtal manwi rok bo kwrwi do songjaknai hwnkhe nogo habwi se nogo nerami songmani manwi twi phaikha hwnkhe ang nogo phaiwi oko songsinai ta nogo, means nogo do sok paikha nogo songsinai hinwi twi phaikha ta ang. Hwnkhe gas rok to miya horo no hujak haiphano tabuk teisa hwnkha khe pura gas no khuluk bai yokogwi tei subaikha sapun rok bai subai yokogwi floor rok hui rwbaikha. Huyagwi tak khe tukusinai ang hai thok phuljak pura bokhorogo thok phulmani pura. Hwnkhe tabuk hwnkhe tukui musui hwnkha khe mwtaini prasad songsinai aboni pore hwnkhe nogo se mwtai rinai ang nogo thangwi. Hwnkhe tukui gan tukui pha paigrana watwi se phaiya nokha pura nokha goromjak ekdom. Hwnkhe paigrana phat phat khai ang tukui. Tuku baikha iko tukuwi musui bokhorok subai baikha ang. Hwnkhe tak hwnkhe mwtaini iko songjakna nadi watwi wai tongkha. Phungo nokha pura goromjak pura ang sai tongo watwi wanai hinwi sai tongo ta hwnkhe oko wano wakha watwi. Tei masa khe thwi bwchaya kho ang hwnkha khe tabuk mwtaini iko song wngkha prasad rok songna start khai sinai ta songbaikha hwnkhe se nogo thangnai mwtai rok rinani hwnkhe ba dati phat phat. Gas rok bo huibai baikha hwnkhe morok khe thajingo hulmani hwnkha khe omo rwjakya kho kisi hinwi kwtak khe morok rwui phabar kaiwi songna start khai rwsinai ta. Iko obo hwnkha khe halwa songnani nai songwi tongo omo thok sara songnai hwnkhe ang ampore miya hwnkhe jesa dry fruits rok twi himani iko almonds mo hwnkha khe kaju badam. Hwnkhe tei kismis twi himani miya obo, hwnkhe omo khe tei suji twi himani, omo jotono rwbainai. Kun phano fry khaiya mane, means thok liya bwla, kun phano fry khaiya tamo rokno. Hwnkhe mono khe tabuk ang yokorai tongo. Iko ani halwa ready wngna nai tongkha. Ang bo ready wngbaikha, ani kaam bo paikha, mwtaini je prasad rok songna tongmani songbaikha, kaam paibaikha, ang kaam paibai yokobaiwi watwi se thaiya wng tongkha. Tei tak hwnkha khe wngkha ang dress rok bo kanwi paibaikha, tak thangwi khe mwtai nani, mwtai rina suru khaisinai tani wngkha paibaikha hwnkha khe ba watwi se nani bo wai tongo. Sati bo twinani hwnkhe yago bo manwi tongo hwnkha khe ba sa pailai pailai hwnkhe watwi watwi si thangna siro. Ikon hari ani mwtaini manwi rok kwbangma karijak, kariwi ama phungo no hui kwlang thangbaikha tei bo. Hwnkhe ikon khe nokni tumani, hwnkhe miya ang mwtai prosad rok paibaimani, iko morok hwnkhe, iko oro bo mwtaini borok tamo khe. The next morning. Phung kaham jotono no, haini hai lamsok phiro tei waisa ani channel ang miya vlog continue khailiya, tamoni bagwi hinkhe khaijakliya do, actually hinkhe miya mwtai rok rwbai paikha hwnkhe no ang ophika, GB thangma thangka do, GB thangka, GB thangya kubui hinkhe hinkhe kwbangma jaga thangjak kha miya, hwnkhe ang bo satung ya, satung tungmani hinkhe lengma hai wngo. Tamo bagwi nogo phaikha, nogo phaiya kubui rest rok khai tongkha bwla. Hwnkhe rest rok khai hwnkhe vlog continue khaijakliya ta miya. Tak phungo, tak phungo thwi bwchakha, bwchakma pore hwnkhe tak se miya salsa, actually miya ang break tongwi bwla salsa ni bagwi ta hwnkhe. Miya salsa to mai chajakya, hwnkhe tak phungo hwnkhe tak iko tabuk phungo bwchawi ang mai mui song sinai, mai mui songna bagwi se mai chasinai. Tak khe bwcha sinai, bwchaya kubui mai mui songna. Nokni para ni manwi sokpaimani, ma rohormani tam tam rohorkha naidi iko. Obo khe mwkhwtwng, omo khe mairum si, goira mairum bai khasa mairum. Omo khe goira mairum khe khasa mairum kha. Omo khe tam tong. Miyan sokpaijak, haiphano miya khe nahar maliya ta. Tini se nahar hai se. Oha. Phantok, haching bwlai. 150. Omo khe nokni barini mango morok jotono. Omo sokpai. Like nothing I found, my mind.